Kundum be. Naam. Ken ga na girno ŋa ti, حدثنا واصل بن عبد الأعلى الكوفي، ma ken ɲa fe. قال حدثنا محمد بن فضيل عن الأعمش عن أنس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعى، ti annabi ɲi ga xilli إلى خبز الشعير. Kata yille, awa, yille mpo dabarinte mana, yille mpo xoti, yille xotinte, a ga ɲa buru yimme, walla an ga tuni ke ko kada ken muskila xore, o ma o noqu. Xotte ŋa tafsir bane na xusmale ya na kor bakke, khubz, o kuno xa su xusna buru. Khubz ken xa feti buru arabun noqu. Khubz hara ga na ɲi yimme, ndi ke xa kon xada ŋa. A xa na zahira yani urfiya, ke ɲa ga ni arabu ɲimme ta'am, an ga na daga jamanu ɲogo, an ga na ri sigi restaurant, an ga na ti na ta'am ɲa mulen fito ɲa ke. Bon, an ga na ti ya dabba jamanu ɲogo ni fara ɲa tin katta. Mana, الاسم العام، ana xosi, ana ينحصر في شيء واحد. عرفا، an ga na digi kunno, an ga na ken toxo kota, ana ɲa, xa na ɲi lugan ke ŋa, يشمل الطعام، يشمل كل ما يؤكل. Wo fo ay gana اسمه طعام. Ma kundum be. Khubz xa. I ga na yille susu dambe a ɲa suma, awa, ɲogobo, maro, fofo i ga da, i ga hawta, i ga da juri, i ga da jura ke ya wutu. Ana famu, i ga da xoti, i ga da xoti na bi, i ga da ɲa moxo su dambe a ɲa buru, a ɲa sengete, a ɲa tufulle, a toxo ɲa khubz. Arabun kamin noxo. Khubzu sha'ir, yille jura xotinte ɲanta. I ga da soro. Wala ihala, ana famu a do maxafo. Yo, maxafo. Maxafo ɲigande. As-sanixa, a yillante. A ti i da Nabi xiri kata alayhi salatu wassalam. Kata yilli ɲigande, a do maxafo, maxafo ke yillante. Yille ke mana na manne, xo ɲexe be an ga na taxunu gel daru kat lenki. A ga nta frigo noxo ŋa. Time ke nta yille ne a fonne ba. Mana maxafo ke time, maxafo ke ɲaxoy wa. Mala sono, wala. Ana mocco. Mala sono. Ya, ndu fotana. Mala co. Ah, mala co. Na mala so. Tayyib. Xa i wo foye go, soninke go ino i ga ko. Ken xa do mala soyi ke ganta, i ganta bana. A sere. Yo, o bange, ke no gure dum bange, se xande ɲan ga do gidi ma, xina ta a sere. A sere. Yo, kembere, Faren alayhi salatu wassalam, wori a ti ina xilli katta kenga. A sere ko. Fa yujiba na ɲumi. Ha? A sere ko ana ko, parce que a sere, yo, sere ke wure ne a ta yille. Ke ɲa ni nga di yille ke ko. Donc, buke. Ha? Na buke. A buke. A kambiyan kontina a buke. Ken ga wa koni na, mala coy ke ga wa koni. A buke. A buke, a ga wa ken motinde ya. Ano, a ta moti, ama kiɲe moti nga de. Ama, i gana, i gande, i gana ta yille, ganga be yille ke a faram-faram. I gana ta yille, bo, kembere daxamme ke ken bagay. Mana i gande ke ɲimme daxamme bagay, xama moti. Soro nga i gana, le dunnun to nga i gana, lemunu nga i gana, bo, voilà. ولقد كان له درع. A ti doroke ɲi fare maxa sallallahu alaihi wasallam, عند يهودي. Doroke ke a ɲi yahudiye ɲa noxu. A yahudiye ke toxo ɲaana Abu Shahm. Abu Shahm, naam. Fare ŋa alayhi salatu wassalam, tampiye ɲanda ma kitani kan noxo ŋa. A kori, maga telle do tampille mude batte ŋa, yille ŋa, yahudiye yogo no. Yahudiye ke, fontane maxa ga xumono. Yahudiye ke da garanti ɲa tirindi. A di me xendoro ke be ga maxa gajangu ŋa na ra garundi. A xos ke ma yandoro ke a wutu, nan daga. Faren pati a kor ken doro ke bagandi na maxa. A kora bagandi. Ana famu. Idan, فما وجد ما, faren ma fon kita يفكها. A ga doro ke xanne maxa wasanate حتى مات. Maga fatini sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ke kundu, awa, ke hadise xa, a sanadu ŋa sefe ŋa kam. Yuganta yogoni de dugamu yogoni kore tongunti. Parce que ale a mas kebe, yogoni kunda hadise ke ɲa munqati ɲa. Na inqita'u ɲa ko ŋa nanti Amash, ama fo mugu Anas bun Malik. Xa Amash, an ga na yille katta tarjama ŋa ɲini, hadisu ŋa telema hadisu ɲeri a ga di ko, bakka nanti hadisu ɲogoni no ŋa, parce que al-Amash hada mudallisun inda al-ulama. Al-ulama Ibn Hajar yi mer digame ke ko nanti al-rajulu ma'a imamatihi mudallisun. Akhirete, a ti al-Amash, a ti ke almami dinka bi mana ke kanan ko xor xore kundu mudallis. Yo. Xa yogoni kunta mu fuwa mugu Anas yo. Xa sabati ken ta da Anas wori. Da Anas wori. Parce que Anas ni kun kafini sahibe leger leger beni. Ana famu, tabi'i xoro nga di wori. Anas bin Malik. Anas bin Malik. Tabi'in ndi wori. Yo, keta fumbe ni ga ko al-A'mash ni moxo ŋa, i ti di wori xima xari. ولهذا i ga na toxo mugu no xusnati A'mash ti, Anas ti, tuwanu kuna taxandi taxandu fili. Yogoni nati, madama annahu mudallisun, bane, a ga yiler ni xadi, a ga na ana ana ndaber baka Anas maxa, i na de sekiraga, i na yillandi. Aw xama ga yere ana ana ɲa fayo. Ana Anas. Yogoni na yillandi nti ke ɲa. Nanti, لأنه مدلس عن, a hadise ŋa sahana, gana ɲa gana sama ɲa ko. Walakin ram sama ko da ana ana ɲa dabar. Yogoni na yillandi nti ke. Yogoni kun xane yillandi ni bil inqita' tiniya. Ado Malikin, Anas bin Malikin xan labuda sereyan no ŋa gama ko, parce que a ke ɲimme mo fo mugu. Anas ya. Ko xalle gara. Xa hadise ke, ha? Nto ko xalle gara, a ti min tariqi Qatadata an Anas bin Malik. Voilà. Mana sere be ni gana buguti inqita'un kita nkaranga. Tuwanu na jara nan ta gana ɲa ke ɲa sanadu tanayno ŋa. Amash ga daraga Qatada. Qatada to bun Da'ama as-Sadusi rahimahullah. Qatada daraga Anas. Kembire hadise ŋa asilo. Ma ke a fe. Naam. Idan, ganta hadise ke, هذا الكلام على سنده. Ma ke a fe ba. Ke digamene do a sanadu ke ay. Xa hadise ke a sahante ɲa. Parce que hadise ke, a na famu a digamun po gabon cuwa Bukhari. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala da hadise mbagandi. Naam. Na hadise ke, ke digame, ke hadise kundu digamu kube ni gano ko misale Yahudiye ke tambon kibare ke. Ana famu? A sabatinte ŋa, awa, ke ŋa hadise Bukhari no keti. Na ko ga nan ta selbun kite do yillu ɲa, yanga ta ken ma ken ko yimme. Yo xa, Bukhari yanda yillin kibare ke. Ko wala kala turo ke. الحديث صحيح من قتادة. Hein? الحديث صحيح من طريق قتادة كما تقدم. Iyo, o gari ko mo ke wala. Ke tariqa ken ke ɲimme ko al-A'mashu an Anasin, sefe ɲa gaben da batten. Xa sanadu tanayno ŋa, an Qatada, mana an A'mash gada mugu Qatada, Qatada gada mugu an Anas bin Malik. Wala, kembere ke ŋa iskaru. Allah ga na fami ɲoŋoda. حدثنا محمود بن غيلان قال: حدثنا أبو داود الحفري عن سفيان عن الربيع بن صبيح عن يزيد بن أبان عن أنس بن مالك قال: حج رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. A ti Alla faren ŋa hiji, nema do muro ga maxa, على رحل, a hiji xirxe kamma, رث, xirxe ke xasa xase. Xa رحل xirxe, a ko ŋindo ga, fumbe ga ro ɲogomen kamma. Ɲogomen kamma xallu, no sin xalle ɲa gana ɲana danga sarju, ɲogomen xalle ŋa na ɲi imma al-hudaj, al-hawdaja kenna, wona ta da soni kona ta da be jere, kuɲa fay kube ni xirxe nga biri ma noxo, yogo noxo ŋa, an ga taxuna wure, waxatini yaxaru kuyi meni ɲaŋana ro kuɲan xoni. Ma ke ngante ga xadi, an ga arrahlu. Ibn Qays rahlu ke xibaren koy sugu noxo siri. Xirxe ɲani, rathina xase. Xirxe xase ɲani. An ga to xirxe xase. Wa xirxe ga na ɲi fina de ben ko fumbe ga ko ma, so luɲa fe ba. Yo, inda ma xanya tundi siringi ti yiramu ŋa. A kurum bangana ɲa no kon ta xelingen. Xa gana xaso yiramu ku su gana teppe teppe do mangu ku batenga. An gana taxe kili gillen kamma, A xote ɲa na, an tampi ɲa si. Xa ti faren ŋa alayhi salatu wassalam, a ga tele hija, a taxu xirxe ɲa kama, xirxe ke xase ɲa ni. Wa alayhi qatifatun, ba, yiran dumbe, mana, dara ɲiran xore, dara ɲa ni. Yiran xore, a ga jongina kamma, mana a ga xufina kamma, la tusawi arba'ata darahim. A ti dara ke xa feti dara ke kallan ke mene, a ta xa nta har darhimani, naxati bakka, jonko nta har ken bakka. Xo a noxo comme fukka jayi ma ɲanta. Masha Allah. Qala, Allah faren jabata, Allahumma ij'alhu hajjan la riya'a fihi wala sum'a. Allah nganna ɲa hiju a du koyinta ku ganta noxo wala sum'a. Allahu akbar. Wala sum'a. Ha? Gollu mugunde ganta noxondi. La sum'a, la riya'a wala sum'a. انظروا حج الناس اليوم. انظروا حج الناس اليوم، الرياء والسمعة. سبحان الله. An na seren daga yen tunu wijunga gelli ge xasuma ne me kata kata. Katar wijun dabarne i ga kongo, i ga kongo, i ga kongo, i ga kongo. Inda daga dono ŋa. Ina daga sigi ma Alkaaba noxo i ga photo ni ŋuttu selfie. I gi xayinde fo yogona ɲa duɲa duwanga na xorenga. O yogona duɲa ma adri salla na xorenga, i ga filmene, i ga photo no. A ga xayindo dunayi. Indari xadi buru indo man xangen do sefe gebe, gebe, gebe. Antini fina an daga Makka. Ga faren jabi sallallahu alaihi wasallam a ti, Allahumma ij'al hajja la riya'a fihi wala sum'a. Allah an ga na ɲa hijjo, du koyinta xunta noxo ŋa, du mugunde nta noxo. Sasa, debe gedi sago hore tana dabarni. Kinga ina, i gana a ganari. Na kodenya durangu tu na feti dabari. Na gotonu, na gotonu, ken ka jopu kusino. Yo ganale. Yo. Idi ke laga wal fo ɲama. Ina tara ganale. Awa jope debe gedi. Wal fo ni ɲa golle ni ke, ŋa me soninko ko an ga ni korosi siri ŋa lenki. Gar jikku bure be wutu wal fo ni maxantina. Har yaxu ni soninko ɲoxu ni cufa ga def borne joppon do yaxu, wal fo ni ɲoxu moxo. Ganale ɲan. Dakar kin kan, yaxaren kine gana daga hiji, misale katta gare ni. Awi mu man tamba woro ni xame. An kine gana ɲi gilli hijjuno kunga, i fanna basu a basu xore. Hara gana ɲi yaxaru na xata ga maxa, il faut yaxar mbane sunan basu. Allah. Surtout a gana ɲi yaxaru na xata bane su i duran kan. Il faut que fetini naxati a na organiser yaxare su xalle n kota ɲani ke. Ke fina na mbasunu, ke gana ra mbasu. Il faut que a nan xabilan cu xiri, a xani xabilan cu xilli, a nan me ɲangen cu xilli. Sere su ga ma tewe kunga, se fana ko commande xoniya. I do kuɲalli sasa i di ri yere wacca. Bon, i di tariqani ku xade ni ma Makka. Ma har dono. Dang timiyu do. Police ni ɲandi battenga ma, nke hiji legerenga Mina. Mina, nta do nke alumura daga ke, no do hijunya. Mina beranga ɲa, geli, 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 kota be, o ga do yi munci, o ga daga tawaful wada, o gari. I gari danti miye njoppa, police ni ɲan kiranga di batten ro tilisi ni batte gi xatara. Dakar ni kumpe mene, geli, geli, ma abiyo la kinyani. Dangen do suge ɲangani. اللهم اجعله حجا لا رياء فيه ولا سمعة. Faran kenya jabi sallallahu alaihi wasallam. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن. Ke hadise kundu be wo gira hay. Hadise ke sanadu ma sefenga kama Rabi' bin Sabih. Rabi' bin Sabih, a ken do xaramoxe ke su. Ke Yazid bin Abana. Ku soro fili sulan puntu. Hadise ke sa ɲani li ghayrihi. Sanadu tana ya sa ɲani. Hadise ke sa ɲani. Naam. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد بن سلمة عن حميد عن أنس بن مالك قال: لم يكن شخص، sere su ma ɲi، أحب إليهم من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sere su ma ɲi no ŋa ga xanunta katta Alla faaren saabire ŋa na xoto faaren. قال a ti وكانوا إذا رأوه، i ga na faaren ŋori، لم يقوموا، i ma ɲi gilli. I ma ɲi gilla da. لما يعلمون، faaren dorondi mbala xo fe de. Sababu nda fonda i ga kebe tu, من كراهته لذلك، faaren ga ni ken xonno. A ma ɲi ken mulla ta, law i ga na tege ni, Soro ŋa ta xasuna giri katti ya, tin xanta ko. Ay me an jo fena na suku. La faaren sahabe radiyallahu ta'ala anhu, kun ga ma giri annabi ɲimmen da ŋa. A na faamu, annabi ɲimmen xa ma ke laga duda roxoye. انظروا إلى حال الناس اليوم. Yogoni ga na ɲi tengina su ga na gira, an baane ga ma giri, tan muskila xoore kita. An ke ga na ɲa xa, xa giri ya de. Mbay xa ra in ke ɲa yi. Naam. Lanna a xosini rini fo sara fumbe ge a na ɲi, a xoore ŋa na buru, buru, buru. A na faamu? Yo. Ken ga fe a sunna, sunna ŋa ni ke be عدم القيام, xa na maxa giriya. N xawa kin be giri, an nan kite lo surun. Naam. Amma gille a ra ɲaana لظروف خاصة. Zuruf khassa ni dan xo, sere be an pa ma walla buru. Gella ga ɲa xa faɲa ti tampate nga bogu me an godo gilli karman katte. Ke be ɲaana xo Alla faare nga giri Saadu da. Mamada ma gilla. Ha? قوموا إلى سيدكم. Na ga tini sahibe ni danga قوموا إلى سيدكم. Ha? كيف كان سيدا؟ An ken qissa xara, xarata, لماذا وصفه بأنه سيد؟ Man famuna nanti no. Ken pati gille kundunga, ken pati ko nanti, wa, xoyo soro ku ga ɲaana moxo kebe. No, ken ni ya ta, xoy ngar kebe ku ŋa na ta. Waxati na ray ɲaana, ando seren pama me buru, bo seren ŋa di ɲa woti ya, o fama walla, masha Allah, ko siro ga tine ta, ko sir sigo kamma. Seren paten na bugu me an na giri, na koye, ken koy ne nanti ɲaxali ya ncelle ŋa, ɲaxali ye ŋa, ɲaxali ya ɲille ŋa, katoy, ɲaxali, awa, ke ga da, an ga da ke kita, خلاص، هذه ظروف خاصة. Mais amma ga ɲa lada ya, ken kama kandari kota su ga gille ya. Ma ga be. Amma ga ɲa lada ya. Naam. Saadi, an ga tu, a barame ya, gara setun farge kama gari, faringa ti ngiri na yankandi. Ayo. An ga tu, ay na istidlal da wannan ti xaw. Kanya nga ta xaga na qissa ke xaraban xayfa mun sayyidi ya ke ko ngiro mana be. Allah ga na famu. Ya Allah. Masha Allah. O kiye ke, ke lenki ke. I ni sere ɲaana sere bure. I ni sere ɲaana do sere bure ɲa i nanti, comme an ga na ta'alimul kitab wa sunna, an ga di respecté buru banta, ɲaani ma ko sere bure ɲa. Parce que ku ɲi mani de kapalle ma ko moxoniya, i kafini moxoniya kamma, sere su ga da kunco, nan na sere bure ɲaana. Nan na sere bure ɲaana. Bo xawfa, a ga na ɲa nga alhala noxo ŋo kunŋa. Fitna ra ga sare ne bakka fo noxo ŋo fo be. Xawfu be ga ni alqiyama masalan, nan giri sere danga, makruh. Laysa haraman. Wo ga na ɲa kite ɲamudu sariya ŋa, laysa haraman. Laysa lanna at-tahrim, a sefe ŋa mas'alatun usuliyya. Usulu mas'ala ɲa. Usulu mas'ala ɲa. Usulu mas'ala ɲa ga ni, parce que fofo ga na ahkamu ni quoi, sawa kanat ahkaman aqidiyya aw fiqhiyya aw akhlaqiyya, i su bakkati usulul fiqhi ɲa, kuro na jofe ila haqiqat al hukm al ma'khud minhu. Naam. Makruh ɲa ni. Bon, ga na ni fo be ga ni misale ŋa ta, ga na ɲa ga fo a sara no nokuyi. Fo be ga n xoronta ke makruh ya, ga na ɲa fo ko fitna ya sarana, walla kemme de, walla qati'a ya sarana, remme do sarana xa. Sarana be ga ma famu a fina. Nan tanke nga ma giri ke da ta, ga nga atandi ro ko ana ko ta fitna imme ro ken kamma fitna be ga n xoronta ke nga. Ya, tartakib akhaffa dararayn. Tartakib akhaffa dararayn. Katalla ga fathu ɲaana. Mais an na maxa, o ɲaŋana kiya ko lemu kuda, i ko nga semana ko yonki lumu batiye ɲaani. Na ri'aya ɲaani li masalih ad-da'wa ila Allah tabaraka wa ta'ala. Kuna da'wa maslaha ni ɲaana ga. Maxa fo be ga ti makruhu ɲaani, maxa fitna mu man kutu deben no do ke bane batte. Ken fitna xa ga na kuti. Yan famu, ينجر وراء ذلك مثلا المنع من الوعظ والإرشاد، المنع من التدريس، المنع من كذا ومن كذا. A ra ɲaana waxati ɲogoni يغلقون أبواب المساجد لمثل هذه الأمور التافهة. أمور تافهة جدا. ولكن تعرف أنت الجاهل يقسو قلبه. جاهل جندو من كاونت. بلا نغومي أقسى قلبا من جميع الكون. Fonte duna ncono men nga kawanta bidangu men cono men. Idan maxa na ko nanti keni, a ki batara, la, la, la. A ke la ya debe ke xeeri su ga ra ya su folla xente xeeri. Ke masala bani batte. Wala ana aqulu shabab ni ndanga la budda lakum min a'imma. Il faut xa na yimman koro du. Xa ma to duna, il faut xa rante ɲaana kundu baane su yimme yimman ke, ay imam ŋa ni yimme ay ko. Il faut na ɲa imam ŋo. لو سألوني أنا لعينت لهم إماما. Na imam ro, ɲa, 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 ken imam secrétaire général. A ken na ɲa no, ken na ɲa, ken na ɲa Umar. Ma ke affaire. Xa inta dungene, da bunu ko inta dungene. Da inta dungene. Masakka su ga dawa salafiye ke kamma len, ken niya, xirse ga nta kane. Sun ke bana. Xirse nta kane, marja'un nto maxa, référence nto maxa, amru, la sam'u ta'a nta sere su da. كل يفعل ما يشاء، يقول ما يشاء، يحكم على من يشاء، بما شاء. Allah ga na tawfiq. Xa na ke ŋara, xa na ke ŋara. Il faut xa hayatu ke, xa wuyi ŋa na ke, xa i ga tin xa na dawa ŋa beranga. Xa na ke ka fo xa dawa ɲa, sinon ke ta ke il faut na yimme karo. Ken na ɲa, هل تريدون أن يكون أعلمكم؟ لن تجدوا. Ma xa na ke ɲa ŋa. Il faut na sira kida gan koto, o ga su ga xirina na ko an koto su il faut tu. Ken ŋa duwa. أحسنكم خلقا. Sere ga siro, siro yo gam pasa. An ga da fufu ko. Labudo na dunge bi mas'ala wahida a ga ni جواز إمامة المفضول على الفاضل. O na tuma. Sariya ge noxo. A daga sere nangare sere kane, ken kama gam pasay. An nan xoto yogo yi xaranga. A daga ɲinga da almami. An nan xoto yogo ya awa tafsir ɲimmey. A daga an nan ɲinga da tafsir ndana. على كل حال، ku fofo ndi xawga na tiya da لا بد من الفاضل في كل شيء. Wonta kalima. حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جميع بن عمير بن عبد الرحمن العجلي. Ma tuma hakki mo ke sanadi. Ke sanadi ke wori falle, falle, falle ke mbere ne Espagne. Wala dirasa la mana de baraka. قال أنبأنا رجل من بني تميم من ولد أبي هالة زوج خديجة يكنى أبا عبد الله. عن ابن أبي هالة عن الحسن بن علي. حمد الله من اسمه دانك سنة الكيخ. منا. فرانشيري. كيف سنة كندورو. عن الحسن بن علي قال تي سألت خالي ندين كاوترين هند. سألت خالي هند بن أبي هالة وكان وصافا. Tani maxan kutundana ɲa, maxan kutundana xore ya ɲa, a ti di kaw tirindi. Hindu bun Abi Hala. Ke Abu Hala kundu, Khadija kina fanan ke. Ummuna Khadija. رضي الله تعالى عنها. وكان وصافا، a ti maxan kutundana xore ɲa ni tirindi عن حلية رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ere tirindi fare wa maxan kuto. الحلية يعني a yambange a maxan kuto. وأنا أشتهي، a ko tanke nga xanini siringa يصف لي منها شيئا، na fo maxan kutunda fare. وقالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم fare ɲi فخما. Sere dere. Sere dere. مفخما a dere soron xa ya ko. فخما مفخما. عظيم في نفسه ومعظم في قلوب الناس. Sere dere ya deren xa ɲi soron xa maxa. يتلألأ وجهه، a giyanga ɲalun xene. يتلألأ وجهه. A giyanga ɲalun xene تلألؤ القمر ليلة البدر. Xo xason ga ɲalun xene moxo be, xason ta mundo na xatungo. فذكر الحديث بطوله، hada hadisi ke gille ɲa. Parce que har ke be moxo do wori joppadi ke. Toujours an joppana na wara. O illa walla xadi, o do wori yere. Nkilu nga daba, tama dalla sirin siringo. Na famu? Xa toujours ina no kwa ko ngo ina, xa ki amar kube ga yere inta dono. Hadisi ken hadisi no nga do ko. Ata hadisi ken hadisi gille. Babu hana kene, xa ga ni Espagne. Ha? Nti babu hana kene ga sino. في خلق رسول الله. Iyo, mais a ro maxa yere yime, a mu da ya. Nda hamu mpara ho hadisi ke na timmante liti. A timmante bari har no ɲime. Ah, ok. Non xa xa da fo a kota ta hadisi ke na hadisi gille. Har yere xa xa da mara gar kube ko yere kuntano. An na famu? Bana, bana ngwani yere tay ga dono. Naam. Naam. Hadisi ke na hadisi gille, gille, gille ɲa. Xa hadisi ke lampunte ɲa, matuma xa kiru ŋa. Hadisi ke xo ɲa lampunte ɲa. Naam. Walakin a wure fo digame su ga hadise ke no xalan puntoña. Digan gebe gebe yana hadise ke no xo shawahidu min gida. Andi famba. Ayo. Anga fay ke fina mi sonda no. Bane tonge yere. Iya. Ma tonge lay. يتلألأ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر، فذكر الحديث بطوله. قال الحسن، الحسن تي الحسن بن علي. فكتمتها الحسين، a ti di moxondi ho, Huseynu. Mana gide. Xoxone. Ala sara an xasa Huseynu. Huseynu. Sere gabe siman kuma funuña. Funu fe. Yaxidoni yan. Hasanan fo xoore ŋa Huseynu da mata. Parce que ismu tasghir yani. Huseynu. Huseynu an tasghir. Naam. إذن، فكتمتها الحسين، a ti di moxondi Huseyni. Mana, anna man famu ke, منافسة الأخوين في طلب العلم. Tuwaaxu murunden noxo i ga me xosono. Ha, an ga na ntele xirise go tirina na mulli mo xanna daga. Qur'an na fo kitere ngante to na ra ko ngada. Hakada. Ha? A ti, فكتمتها الحسين زمانا wucce. ثم حدثته, sage ko day gon xosen xirfete Huseynu danŋa. فوجدته, n da ɲi, قد سبقني إليه, janka andi caman kawo. Ko lege, فسأله عما سألته. Naam, aya, ndiga mbani ken harsa. Ayrini kan. فوجدته قد سبقني إليه فسأله عما سألته عنه. فسأله كيف تخمخ. الأمر واضح. ما كافر. نعم. الحديث ضعيف، ولهذا كل ينقله كما الضبط يقول تأخذ كويسرية. فوجدته قد سبقني إليه. كن تخمخ. كن تفسير نيا فايك، فسأله عما سألته عنه. ندنيا دين شامينا، تيري دينغرا تيري دي كيبي. Amma famba. ووجدته قد سأل أباه. Ndenya di fa ba xa tirindi عن مدخله, mana, ke diga melen katko. Al Fusein. Fuseinu da, a da lasana sama fini filaya. Abu Hala ikaw. A fina anda tirindi kat lasana gati. Na ngiri ke ngana ɲile ke fa ben xa tirindi Ali. Huseini ke kun. Huseini ke kun. A da ale xa tirindi ke mbire lasana ke ma tirindi. A ti de ɲa da fa be ke ala ke tirindi. Kawe ke tirindi. Ha? I kane. I da ɲi قد سأل أباه, a di fa ba xa tirindi. Mana an to do ale ya ba. عن مدخله, fare ɲi rono kam moxo. ومخرجه, a ɲi bakka kam moxo. وشكله, ya forme ɲi kam moxo. فلم يدع منها شيئا، a ma fofo. هذا اعتراف الأخ بفضل أخيه. المنافسة في العلم والخير حسن جدا. أسري. أسري، أسري. لكن منافسة ngana daga، ma ga jofe، إلى حد إنكار فضل الآخر. Kembere, abono. C'est-à-dire, an nan kapalle man pasangun ta kun nakari. O, ando serenga me xosono. Xandan pir no ko benati eskay. Abubakar do Omar ɲi kun, yani ma hando ra din chama kati. Xa kati ga kiɲene beranga bani su mulli mu ko anga fo ade berni pour an ananya ma ko ke mele berni. Mais an gana ri beranga an nani. هذا يقول تركت له نصف مالي، وهذا يقول تركت لهم مالي كله. ها، ماذا تركت لهم؟ تركت لهم الله. إن الله تقيمه. يعني، المنافسة باسو دي. Nga xindi ke deberi, wallahi, sere su ke nga dan noxo nga sere fata. Nga xindi ke fo sire deberi, fon xana ke deberi. Nga xindi tuwaxu muru, fon xana tuwaxu ɲa muru. Nga xindi xeeri deberi, fon xana xeeri ɲa deberi. Ay misidi sigindini, fon xana ke fi misidi sigindano. Ay xarangundini, fon xana xawila axiri. هذه المنافسة، Allah fagati ke da, فاستبقوا الخيرات. Xad me sama xeeri ni ngollu deberni. Ya bonu kan ŋaxati, a ga nan cama fo be ta, a na xus mome, a na butu, haralla xellan taxa kono, sere be nda ko an kara ŋa nan to. Yo, kembira ki, a kiɲe, إنكار فضل الآخر, na an kapalle man pasangun taxu. Ha? Na. Hadis mudabajun farnera ba? مدبج. مدبج قال من؟ أنتم لماذا إذا كنا في شيء لابد أن تدخل؟ لسنا في علم الحديث يا بني. وأنت علم الحديث، نحن نتحدث عن الأخلاق، تحدث عن الخلق. خليك والمدبج، خليك. A ga na ɲa masala ɲa ga na ɲa jofo ya ilm al hadith. Bi mana yere angro wori nga fofo ko ilm al hadith. Ana famu. O haju ɲane min haythu al ihtijaj bil hadith. Xo fofo ga do ar radd wal qabul mate. Ilm al hadith. كل ما يرد به الحديث، a ga hadith ke sanad no ko la budona ko. Mama fam. Amma nan daga ro do hadithul aqran wal mudabbaj. Mudabbaj no. Ay, na ɲa. Na ɲa. An be ga ti mudabbaj. ما شاء الله. الله كان التوفيق. نعم. لا، هذا من آداب العلم. نفهمه. يعني، فن إذا تداخلت الفنون. نفهمه. الاهتمام بالفن المدروس. فن نغنا رومي خما خان خو خرانين نخو. فن be ya ga no o haju nga da ya xaranŋen bato na himbe timam kenge fe. Wa warata tinona ilmul hadith qaraya. Matu magadim pa. Yo la budda wana hapu baka ilmul hadith ke no xonga. نعرف به المردود من المقبول في الحديث. Ma min pa. Laganna tawfiq. إذن، وكان أتي، قال الحسين، الحسين ti ke ta، فسألت أبي. Digame may le kata Al-Husayn a kitab. Ha? Xo xone ke. A ti n paba tirnan دخول رسول الله صلى الله عليه وسلم. Faren lo moxo. قالت كان إذا أوى إلى منزله، a ta ga na bisi kati kanga. جزأ دخوله، a ni ro moxo ke taxandiniya. A na taxandiniya ثلاثة أجزاء، taxandu sikki, sikki, sikku, sikki. جزء لله. Sikki bane ŋa Alla fonke. وجزء لأهله، sikki bane ŋa dun konu ɲa fonke. وجزء لنفسه، sikki bane ŋa yimme a fonke. جزء لله، وجزء لأهله، وجزء لنفسه. ثم جزأ جزءه، ay me sikke ke keta. Ay me xalle ŋan happu kebe. An ay le ken kutu kutu na na taxandi بينه وبين الناس. Mana sun ko masala ŋa no na ile. Normalement ke, a gari gi kanga wuro ŋa yimme fo ni yimme. Kata dun koy haju ga kiɲene kata fo tan suga ɲana. Ya xa soro na ile ne kadi haju min ko ŋa da ko ŋa xatini ko. جزأ جزءه بينه وبين الناس. Ay me sikke ŋa ni ke ba na illa kutu a na taxandi i do soro na, soro na ri masa, wona xana, wona. Ni on ke ma soro sura mo hongan la samanta so ko mo. يعني، لهذا دائما أنا أركز على الشباب، ŋa تركيز ندبر الحكم من قاتل شباب، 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 شباب. يعني، مراد إنما ne، لابد خو كي قلت لك كيف يكون محاضرة كيف الشباب ni xagama mentalité ɲillandi, son classe le ñoxotine. Bon, an wo diga mugo ben wi ko ira ta xatengen xisunku. Xisella to mentalité yillandi. من شب على شيء، من شب على شيء. أنت سوء، يعني، شوف، انظر، انظر، انظر إلى سوء أدبه وكيفية جلوسه، ولهذا لا يفهم شيئا مما أقول له. اجلس، اجلس جلسة المتعلم يا بني. من شب على شيء أكمله. طيب يا شيخ، هذا الشاب عاجز. أنت الشيخ. شاب عليه. شاب عليه، ومن شاب على شيء مات عليه. مات عليه. الله يجعلنا التوفيق. نعم. بارك الله فيكم. Xisen mentalité n caccen den kutene. Ngegen dawa kat xisu ne kiɲa ko suda bresu. Na fere ɲata i kun wogi tun konkon bakka lemunun kamma mo be. Lemunun nan ko ɲa. Xa komi nanti kuɲa ɲama, na dugu nanti kuɲa na fo de barba. Non, non. Amma rin ke ga toxo su toxo no yugu ku sasa, i ni ki tumbu yaxarun kamma, yaxarun nan ko ɲa. Xirisu i ni ki tumbu. Xa compris ku ɲimeni ba. Sire ɲallo wahmun noxo ŋa. Angara simma nanti yere yugu ku be ga yere kura ko. An ke wahmu xore ɲa noxo ŋa. Fere ɲa i ni ki tumbu lemunun kamma, i ni ki tumbu yaxarun kamma kunna ko. Ma xamin pamba. Lanna a ɲa xenga yo kundu sasa, masalan, mentalité ni yogo ni yo kafo ke noxo ŋa. I do saraxunte me wutu, i do dinante me wutu, intelligent xuni fe. Masalan, li wore seren kamma, an da famu, koyo ga jamane ke be, nte do karani. Li wore seren kamma, rando unta xana, fofo unta xana. C'est pas grave, Allah itin a o kunu soni ngonya. Mais an ga na ro maxa ta ko, parce que fini fili ya, a ga na tan daga nta yana na ta dal loxo. Maduma ni mpampa. Wa an ken kanta do an ga ni lo juru be kamma, il faut magandi lo juru ke xa to ko ɲa ko manda, mpay bakka, anta le minna. ها؟ إشكال. لا، لا، يعني، المشكلة لازم لمن شباب ننغون ديا. كم بتواب مبيني. Parce que an ga na kun ko bani jim tubabu bi, tubabu bi ni ka hakilan ta ko ɲa. Maxa seren tel fo ga xen ko ba na ko ti xori mangunduwa. Su hadi. Tayyib, hara ga na ti ya bo, bismillah. Ba hara ga na bo, an ke la bitinda no andi ngunduwa. Parce que ga na ti a di ngunduwa, an na ma do wara, an do wara ko. Bo, tayyib, boy, bismillah. Yo, an ga ko to wa de, ana ko si mo ko ngen ka jo. Il faut kana ku su su wara. A jo pata ɲimme. Ana fa. Ana jopana ta ɲimme. Ken cire ɲani siri siri. Annabi ɲimme ke a ga na a yimme waxti ke be a ga ɲa ken soro ko. Ken paranda nga no ni soro ko malla a ga ayu ɲari tin Qur'an. Nanti xanda ɲa xama xancan. Xanda yige xancan. Ni ken paranda nginiya. Yogo na taxu, ina taxu, ina taxu, fare na dude na, na duri ta, na dude na, na duri ta, aranta tini danga, nga sak. Malla ga tini danga no, xa ga na yige fantashiru. Wa idha ta'imtum fantashiru. Xa ga na de xa ga taxu no, ma xa ga ɲa xa ma xa ga duguta, ta xa na mbo. Ayan pusu xa na jan kan nabi men xa na tuba. لأن هذا الجزء له لنفسه. ما كيف؟ نعم. Ken ɲa na te wa فيرد ذلك na ken ɲi landi بالخاصة soro be ni duranga karanga على العامة عامة نقول. بمعنى بالخاصة على العامة wure ni manne. Ken ŋucculamane be a ga taxuna do soro ku be ni ga taxu ken ŋucculamane no xonga. A ga diga mu ku be ni kon kuɲindanga. Kun diga mu anta le kata amma. Bari kuɲa ɲille ne soxba nga i ga tuna nabi to da wuri ke, nabi to da ke. يرد بالخاصة على العامة wure ni ken ɲa. Ana malumat ni ɲillandi kata amma nga بالخاصة. Ti soro ku be ni, i duran xerexeren tondo faringa, ولا يدخر عنهم شيئا, anti fofo taxundini da. Fofo taxundini bakki maxa. Ana na mukunti. Harba. Yani kun khassa ɲa, ku be ni ga tele ma annabi no kuma kan no ko i da ga masala nga to kun khassa. Wa annabi ga na ɲa mulla soro na fo be tu sela nga no ko ko da. No ko no ko da, no ko kuɲa da. Mante fofo mukundini ya. وكان fare a ɲi من سيرته faren tere jikkunga في جزء الأمة. Ummatonu ku juz'u ke no xonga. إيثار أهل الفضل, ana kenni na fasangunda, xanta xa ɲana ko waxti bononte. Juz'ul umma, soroncu fo gananga, d'accord? Waxtini ku be ni soroncu fo gananga. Maxa ken xa ɲa, wa, yani, deben kacca gumen cu su taxu xati. Digallinga ko ngana cu sunalli. Annabi ɲimmen taxa ta kitene ke. Gammi sama ɲi fo xara kunni sura. A ɲana soyi fo ɲa taxo medi kama moxo. Magi a fe ba. La, ken ŋa xati xa, a da xa xere xere, لأهل الفضل. Fasangunta kundun konu ɲa da, بإذنه, ana, a ɲi dungene ku ɲa da ŋaroye. Soro be ni ga na istidanu ndabari ku ŋa xatiniya. Ha? Gange be fasangunta kundun konu a ɲi ku ɲa wutu. Na yirondi. وقسمه, a taxandinden xa xa de, ga ɲi ta, waxatin taxandini moxon be, على قدر فضلهم, fasangunta ku ŋa punda في الدين, dina. Wati yogo yeyi. Sere be ni misale wati yogo na durusu ni waxatini ɲa. Sere be ra ganta ilmul hadis daranta, luxanta ant fofotu. Bon, kun xa waxatini ɲogo na ne soro ɲa, kappa may soro be ni ra ga kumpa mun na kun xaranŋu di ken. O ko halle ke la ɲa, بإذنه وقسمه على قدر فضلهم في الدين. Mana ila ni katta بإذنه ke. بإذنه. نعم، بإذنه وقسمه على قدر. Anda qasmi ke ila ni katta minna. Ko gana بإذنه وقسمه على. بإذنه وقسمه، donc yara قسمه ke rante ko kasr ke ba. Ana ila ni katta kenya. لا. وكان، أنت وكان من سيرته. والأولى أن تقول وكان من قسمه. Andi bamba. نعم. An ga na ila ni katta بإذنه ke so Allah nta fasirin. Ay. وكان، a wutu falle, وكان من سيرته في جزء الأمة إيثار أهل الفضل بإذنه. نعم. Ma ken be. وقسمه ke wa wala atfu be ga yere. Atfun fana ke ay. وكان من قسمه. A ni ke fini faren taxandi moxon xa. A ni taxandini على قدر فضلهم، على قدر فضلهم، ma kundu ɲa fe. هذا أولى. إعرابه. An ga na yetu إذنه كيس. ستتكلف تكلفا كبيرا جدا للوصول إلى معنى صحيح. ومنهم ذو الحاجة، haju gumu ni soro, haju baane. ومنهم ذو الحاجتين، haju ni pilu gumu ŋa. ومنهم ذو الحوائج، soro ɲogone xa yi ku haju gabo ɲaana ku. Fare ɲa taxandini na xa ŋa kundu ɲa. An famu. Soro nga ta baana moxo ni be ni. فيتشاغل بهم. Faren na du soxla ti ya. ويشغلهم. A ni soxla فيما يصلحهم. A xa ni soxla na mene فيما يصلحهم. Xa fo be ga i sirondini. أنت العالم الداعي، اشغل الناس. نعم، a ni soxla na، لكن فيما يصلحهم. Maxa soron tampindi do. La, lakin fumbe ga soron cirondini. A na fama daga nda ni déranger do ken batte. Na liga nda ممكن تريح نفسك وتعيش حياتك وخلاص، ما قلنا به. لكن يعني fo saxante ŋa ni kebe، أن المصلحين يشغلون الناس بما يصلحهم. Ando toro ande, ando tampindi ande, i do toxu ɲa ko. Wallahi, i do toxu ɲa. لكن نحن أيضا o xa ni toro no gi tampindi do yi mena fambane. Kana ke be ke mere mu ko bana be ngedi sara, ngana tinna ku ɲamara. Ken ki ɲenga ke tampi su do duna yo. ما يحتاج. ولكن an na futi do seren batte, an na futi da renmen batte, an na futi da kismoren batte, an na futi da yaqqen batte. Ayan kana, ayan bonondini, aya. Ke so ar ke so baga. Si ar baga. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ar baga. والله ar baga. وإلا أنت ما تكون داعية، لا تكون، ما قد دخل داعي، ما قد دخل مصلح، ما قد دخل فهر باني دغ تومان كم. لا، لا، توما. Dumante ke be ɲan dunawo. فيتشاغل بهم. Faren ŋa soxla ne ti ya. I xa na xa soxla na mene. Parce que i na waxati ɲa wutu maxa. I na yonki wutu maxa. Ma kunnum be. ويشغلهم، ma xa ni soxla فيما يصلحهم. والأمة. أي ويشغل الأمة. Na ummatonun soxla. من مساءلتهم. A gi tirindini. عنه. Baka fo ke be gi soxla. عنه يعني عما يصلحه. نعم. أنا أمة يصلح الأمة. يصلح. نعم، كلام. نعم. لا، لا، هذا رأيه. ما أقوى. طيب. أنا أعرف كل دنيا. ويشغلهم فيما يصلحهم والأمة.